Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ бизнес-инкубатор дьиэтин бастакы сыбаайата түстэ. Горнай улууһун бэлиэ күнүгэр республикатааҕы бизнес-инкубатор бюджетнай тэрилтэ дириэктэрэ Максим Карбушев уонна улуус баһылыга Никита Андреев кыттыыны ыллылар. Тутууну ыытыаҕа Север Девелопмент хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Бу объект улуус администрацията уонна республикатааҕы бизнес-инкубатор бюджетнай тэрилтэ сакааһынан үлэҕэ киириэҕэ. Тутуу биир уратыта тыа сиригэр тутуллар бизнес-инкубатордартан бастакыннан федеральнай бюджеттан үбэлэнэр. Бу контрактпытын хүббэ биири сила батасуут бойга ааспыт ыйга уонна буллаана 2016 сылга октябрьга үлэ киллэртэхпит. Бу 2015 сылга биһиги производственный сыаҕынан административнай зданиетын туттарабыт. Эһиилги сылга коммуникацияларын үлэтин ыытыахтаахпыт. Уопсай контракт 37 миллион кэриҥэ. Полностью бу үлэ благоустройствота уонна бу цех кэнэ барыта бизнес-инкубатор кэнэ. Бэрдигэстээх кырдалын урукку Якутмебель производственнай гарааһа турбут үтүөкэннээх сиригэр саҥа сайдан эрэр предпринимателлэри өйүүр сыаллаах тутуллар. Бу объект производственнай тэрилтэлэр өҥөлөрө нэһилиэнньэҕэ туһалаах буолуо диэн эрэниэххэйин. Аҥардастыы административнай, офиснай эрэ дьиэлээх буолбакка, производственнай помещениелаах гына былааннаатыбыт. Вот манна былаана кыччаабыт оттон түөрт предприниматель бэйэтин дьоҕус производствотын хаҕылыырыгар условия баар буоларын курдук гына. Быйыл республика үрдүнэн сэттэ бизнес-инкубатор бэрт тахсыылаахтык үлэлии турарын Евгений Карбушев санатта. Ону таһынан эһиилги сылга дылы республика үрдүнэн өссө 13 маннык тутуулар тиһэҕин көрүөхтэрэ. Бизнес-инкубатор как площадка для начинающего бизнеса позволяет создать очень хорошие стартовые условия не только в виде льготной аренды, да, но и услуг по сопровождению начинающих предпринимателей. Есть предприниматели, которые в течение срока нахождения в инкубаторе получают вот 4-5 видов поддержки даже в течение одного года. Онон эһиилгэттэн тутуу үлэтэ үтүгээн көрдөҕүнэ, Горнай улууһун предпринимателлэрэ саҥа тыыннанан үүнэ-сайда турар кыахтаналлар. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.